Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tulai hi akiboi jep in hijeh chun aphat chetna hi ima ahung kibol jou poi, hijongle igamsung uva thilsoh ho, ihet louva poimo ho hi abanbana apoimo le aphat dungjuiya chu ihin bol jing diu hintin, tunin jong igamsunga thuphon jat chom chom um le imelma hova kona thuphalou tamtah tah kija ho hi adih ham adihlou ham ti hi hilchetna lamkai hon jong ahin bol uvin, hiche ho hi ihet themna diuvin abanbana hin sei u hitin, tuni 19 November 2025 ahitan, kum jong hung kichai vah kit ding ahitan, KNO UPF in Kuki MLA thua donbut ti ahin. Hiche ihet soh kei u ahin, nampi conclave Guwahati muna hi inam lamkai hovin igam inam a dinga iti panlah ding ham ti hi kihouna ana nei uvin ahile, Meitei ho hi engse uva Manipur Governor pa hi adel lut kit uva, athu hi henoma, hita chu gakikhom kit u ahin, ahinla government hin asei chet chu kihelou ahin, hijongle media ho jong, MLA ho jong chun akimupi nom pouvin, hita chu akilhei pei jing uve ti ho jong chu mu ahin, akhuti ahile chun ichan ham khat a Kuki chaten inatohna ho hi ichalha thei uve, eiho natohna joh hi hung lolhing jo ahi ti pa hi ihet theina diuva ilungthim uva hi ikikoi diu hintin, chule RSS chief jong hin Manipur gamsung vil lhah ding tohgon ahin nei ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin. I topic uva ilut masang uva hi thumakai tobanga neocha gasei be kit leng, kanam mite ho aphat chenga ana kisei pen chu ahile, Kuki chate hin ilam jot u hi, jot dih phot phot u hitin, ilam lhahna ho hi adih a che popo leu hen, thil ijakai hi eiho dinga Pathen in tohgon ahin nei ding, ilampi ho hi hung kihong jing ding ahi ti jong chu ina ha sei pen khat u ahin, hiche chungchanga hi tu chunga nampi conclave ana neinauva jong chu imu diu ahin, inam mipi masanga lamkai ho toukhom ding, organization khat le ni toukhom ding ati jongle, lamkai ho hi kimuto theilou, khat le khat kijachat to ti ding ham, khat le khat kivetda ti ding ham ahi, ana toukhom theilou, table khat na hi toukhom thei mongmong lou ahin, ahinla tu langlanga hi ihin vet ahile, ilamkai ho hin athu chu ipi sei u henlang, ahiloule inam phatchomna ding seidoh henlang, seidoh hih jongle, ahung toukhom thei pau jong hi eihon ilampi ho hi ihin ho dih kigo tauve ti hi mu thei ahin, ihet theina diuve example khat gape leng. Tuni a hi nang jong gamdanga nagache tai. Gamdanga nache ahile hiche lai nachena muna chu koima nahet lou ahi. Ahinla mun khat na hung khosan lang, office khat na nahin tong in lang, ahiloule mun khat na nahin tong in lang, hiche nanatohna a chu jat dang nam dang ho hin hele chun, hung kihetpi le chun, nahung kimuto jing uva, nahung toukhom jing teng ule chun, kilungsetna khat, khat le khat kimaingalna, khat le khat kilungsetna, khat le khat pankhom ding dan lunggel nanei thei ding ahi. Ahinla nahet louhel khat chu min namasanga jep kita jep henlang hijongle, pohnatna nanei lou ding. Hiche hi ken bon kihe khalou, mihon jong avet khu namo vet ding ahi. Ahinla naloi napai khat office a natoh khompi khat chu jat dang nam dang hijongle, nahet khalou midang hon hin jep jongle, nakithopi ngam ding ahi. Hiche tobanga chu khat le khat ihung kihetto a, khat le khat ihung toukhom a, khat le khat ihung kilungset teng le hin, inatohna lamjang thei ahi ti jong hi kaseidoh nomin, tu chunga Pathen in, tu chunga katin tua hi hetthemna diu thil khat gasei be kit leu hen. Pathen in leiset chunga mihem ho hi akibang cheh a asem ahi. Koi hi athem jo ding, koi hi aching jo ding ahilou vaile, ama hi kalungset chom ding tia hi Pathen in amite hi asem ahipon, mi jouse hi akibang soh kei a kisem ahin. Ahinla, hiche mi jouse Pathen in asem lah a chu ipi bol a, na inko, na chenkhompi ho chu na ngailut dehset ham ti ahile, na neo a pat na na hung khosahpi, na neo a pat na na hung nehkhompi, na neo a pat na na hin tohkhompi ahi jeh a chu na lungset chom ahi. Ahinla Pathen mitmu a chu vannoi leiset a mihem ho jouse kibang soh kei tobang ahi amu ahin, ahinla nangin na chenkhompi, na umkhompi, na nop phat le na kinahpi, na nop phat le na nuikhompi, na nop phat le na nehkhompi, na insung khat ahi jeh a chu, na insung na ngailutna sang dehset ahi. Hiche tobang a chu tuni a jong hi i nam lamkai ho, ana toukhom theilou ho jong, abanban a hitia hi ahung toukhom uva, ahung kimuto uva, akimuto theilou ho jong, khat le khat table khat a ahung toukhom jing uva ahile chun, i nam u jong hi, i nampin athum, atup, adoi ho hi losap lou ding ahi ti pa hi, hichea kona jong hi i hetthem tah diu ka tahsan in, hijeh a chu thumakai tobang a neocha, khat le khat i hung kihetto a, khat le khat i hung kimuto jing a, khat le khat hoitah a i hung kigop teng le hin, kilungsetna, i natohna ho jong hi hung chalha thei, kilungsetna jal a chu ijakai hung lamjang thei ahi ti pa hi i hetthemna diuva thumakai tobang a i gah sei u ahin, tuhin amasapen in Meitei gamsung neocha gah ve leu hen, Meitei ho jong hi i melma ahi jeh uva chu itobang natoh anei u ham hiche ho hi hetlouva khoh khat ahin, hiche ho i het theina diuvin Meitei gamsung jong gah sei leu hen. Hiche hi Hindustan Time a kona i hin lahdoh u ahin, Sangai Festival kiti hi i hetsoh kei u ahin, Manipur gamsunga ana cheng ho chun i hetsoh kei diu ahin, Sangai Festival kiti hi Meitei hon festival lentah khat na hi 2010 langa kona ana got jing u ahin, ana bol jing u ahin, hiche chungchang a hi tua hi eiho seh seh IDP um ihi pouvin, Meitei ho jong IDP um ahiuvin. Ahinla agamsung uva hi Sangai Festival man ding le man lou dinga jong hi nasatah a kinelna anei uvin. Hiche chungchang a hi Meitei thingnoi ho phabep tah hin COCOMI ho kithokhom a jong hi boycott bolna ding chungchang ho nasatah in ngaitona abol uvin. Hitia chu akhen khat in man ding ahi tia, akhen khat in man lou ding ahi tia jong hi amaho gamsung neocha khat sunga jong hi nasatah a kiboina hi um jing ahi ti pa chu i hetthemna diuva i gah sei u ahin, chule RSS Chief Mohan in jong Manipur gamsung 2023 a ana kiboi jing hi tu chunga hi villhahna hin nei ding tia hi November 20 teng le hin villhah ding tia hi tohgon ahin nei ti ahin, ipi jeh a hiche tobang tohgon ahin nei ham ahilou vaile Manipur gamsunga government akiform doh theilou jeh a hi injo khat le government dangin ahin vaipoh kha ding ham ahilouleh party chom hung hat kha ding ham ti pa hi kichat jeh a hi RSS ho hin BJP in potei le tia hi tohgon anei got ham ti vang hi kichen chetna chu akisei poi, hijongle ama hi BJP advisor ahina dungjui uva chu BJP hatna dinga hi tohgon anei got hinte ti vang hi ginmona lentah mu ahin, hijeh a chu RSS a langa lamkai ho hin tu chunga Meitei gamsung hihen, Kuki chate chenna gam hihen, hiche Manipur gamsung hi villhahna nei dingin tohgon anei ti jong hi mu ahi kit in ahi. Tuhin eiho gamsung, i namsung uva pankhom hatna tia pan ilah nau Kuki Channel family hon project ineina chungchang u neocha gasei u hitin. Hichea hi gave leu chun amasa a chu 52 chan ihin sei u ahitan, tuni a hi kipa um tah in mi 56 langin pan ihin la tauvin. 53na a hi Haoboi Gin, ama hin 200 ihin toh in, abana hi Pi Goulenmang, aman jong 555 ahin toh in, MBC Haokip in jong hita chu 500 ma ahin toh in, Limkholal Lalcha Haokip, aman jong 300 ahin toh in, Tuni a hichea sum hin toh ho jouse nachung cheh uvin kakipah, Kuki Channel family thalheng in kipah thu iga sei uvin. Tuni a sum hin toh ho lah a hi Pi Goulianmang ama hi, asang pen ahi ti jong chu ga phondoh kit u hintin, eiho hi tu adehset in Kuki Channel family ho jong ichaulha jing tauvin. Gal hung boi til laiya chu sum le pai jong hahsa ahin, neh le chah jong hahsa ahin, ahinla igam inam ingailut nau chu asang kasah in, khenkhat in 40,000, 50,000 toh loi jong ium uvin, ahinla tua hi ivetna hile, igam inam ingailut nau hi athip hitam, ahilouva ahile, inam igam ingailutna ho hi, bei ahitam ti ho chan gei hi, thudoh aum tan. Ajeh chu ipi thilsoh jongle Kuki Channel family in inam igam genthei hahsatna ahi pan ahung kilah ahile, ibonchauva ipan thei diu tia jong chu WhatsApp group ho jong ana kisem a, hitia chu tohgon ana kinei jing ahin, tu chunga, eiho UPF langa lamkai spokesperson KJU secretary pan interview ana bolna a jong chu ina mu diu ahin. Amahon jong tuletua angaichat pen u hi ahile, lamkai ho communication gap hi i atile suhhat thei ding ham. Hiche hi ingaito angai ti chu ahin seidoh ahin. Hiche tobanga chu tu chunga jong hi Kuki Channel family hon tohgon nei u hitin, lamkai ho khat le khat kikah a ki connection na, communication gap aum jing hi phamo akisa in, khat le khat hitia chu kijachat, kivetda ti ho hi umda henlang, khat le khat hi hoitah a ki connect u henlang, kilungset u henlang, pangkhom u henlang, kijato u henlang, natoh jouse hi ama ama district, ama ama gamkai a natoh hitalou dingin, Kuki chate nam mina na itoh tengule, ibon uva thakhat na ki connect theina ding, lamkai jouse, lamkai khat in hiche tobanga tohgon hoi inei uve, hiche tobanga hi thilbol ding ahitai tile, hiche langa lamkai in jong atosot pai jing theina dinga chu project hi kinei ahin, hijeh a chu i project ho hi neo hilou ahi. Ahithei chana kanam lamkai hon jong, tua pan ahin lah pen uva hi, eiho Kuki Channel family hon jong pan la thah kit u hitin. Hichea hi tuletua amahon hiche lunggel anei pen uva hi, eihon jong pan lau hitin, suhtoh theina ding, communication gap ho jouse hi suhmat theina ding, a gap um talouna dinga pan lau hite tia chu pankhom hatna tia project hung kinei ahin, hijeh a chu lunglha pou hitin, ibonchauva hoitah a pan lau hitin, pangdet jing u hitin, ihitheina cheh uva hung pang u hitin, tunia hi kagam kanam kangailui ti hi mi 1000 beh in pan kila henlang, ikal kisong henlang hile, hiche mi 1000 in pan ihin lah tengule, mi 1000 chun mi ijat itildoh thei diu ham. Hiche chu ahin, ahinla, mi alakh tel a umna a, mi 50, 60 bep in pan ilah uva ahile chun, ilhahsap ding mong u ahi, ahinla kanam mite ho, lunglha louvin, tunia itohgon pau, pankhom hatna ti project hi hoitah a tosot u hitin, inam lamkai ho, khat le khat, lunggel ahoi petna hi pan lau hitin, connection ho hi suhat u hite tia chu hiche project hi hung kigong ahin, thi jong khu asat petna khu ikhetna hile idei dei design kikhen doh ahin, ahinla thi chu ahung vot tengle anop ada a hin khen le chun nakhet bal maithei, nakhet boh maithei ahi. Hijeh a chu ahithei ahile thil hi asat petna thil ho jouse asuhtuh phat um ahin, a timing pa vang hi miss pou te ti chu avela tunia hiche video hin ve ho jouse kahin tep ahin, koi tobang Kuki Channel Family WhatsApp group a jao nailou le, Kuki Channel Family member a jao nailou hon jong ahithei chana pan lau hitin, hichea hi pan hin lau hitin, i panlah na ding uva account number ho ahin, i nei khamkham atam kati poi, alhom kati poi, i nei khamkham i nampi a dinga i kiphalna khamkham a hin toh u hitin, panla kit u hitin, GPay bol thei bol u hitin, gamdang a um account a kona thot thei hon jong thot u hitin, hiti chun panla u hitin, hiche langa jong QR code kikoi ahin, pan hin la ho jousen, hichea hi screenshot hin bol uvin lang WhatsApp a hin thot leu chun, nangho jong Kuki Channel family a hung ki-add intin, WhatsApp group ma jong hung ki-add intin, hita chu i gam i nam a dinga i panlahna ho jong aban bana kihettona a chu na jao thei ahi ti pa hi neokhat i ga sei be kit u hintin, tuhin abana chelha kit u hitin. KNO UPF in thuphon ahin neina. Tu chunga Guwahati a chu i nam lamkai ho kihoukhom uva, atoukhom khalou, akimukhom khalou ho se jong hung toukhom uva, hung kihoukhom uva, alunggel ho lheng patpat na ahin seidoh uva, khat le khat kihetthemna, o ken hiche kana bol khel ahi, ken hiche chu apha ding ham tia kana bolna chu hiti lang joh ahi tia seikhomna ahin neinau, nampi conclave ahin neinauva, Meitei hon dan dihlou tah a Kuki MLA hon popular government ahin tosot tauve. Manipur gamsunga popular government semdohna dinga Kuki Zo MLA hon jong tosotna ahin bol uve tia ajat jat thu dihlou tah a ahin sona ho chu tu chunga hi KNO UPF in jong donbutna ahin bol u ahin, hichea i ga ve leu chun keihon jong nasatah a hiche tobanga newspaper, news reporter hon dihlou tah a November 16, 2025 a na phondoh ho hi demna sangtah kabol uve. Keihon hiche Guwahati meeting, November 15 a kana nei pauva hi popular government chungchang imacha akisei pon, hiche tobang decision chu keihon imacha seikhomna le decision lahna jong kanei pouvin, Kuki Zo community in commitment kanei u chu ahile, future Kuki chate a dinga ka future u ti chu kamasang uva government form doh theina ding, ahilouva ahile Kuki Zo chate dinga Union Territory with Legislature tilou hi keihon demand danga imacha kakhut kalhung pouve, kanam kagam a dinga bou kihoulimna kanei u ahi ti jong hi phondohna ahin bol uvin, chule Kuki Zo MLA in itih laiyin jong popular ministry kijoin pontin, Indian government in Kuki Zo chate a dinga Union Territory with Legislature hiche solution eipeh tokah uva keihon kadinpi diu ahi ti jong hi ahin phongdoh kit uvin, keihon hiche meeting a demand kabol u chu ahile, Kuki chate a dinga kiloikhomna, kivaihopna tum ahilouleh Union Territory with Legislature tilou hi adang kasei pouvin, hiche meeting a hi core political object ti chu, objective, hiche core committee hetpeh louva chu Kuki MLA ho sehseh in jong imacha keihon kachanga decision kalahna ding thei u order kanei pouve, tha kanei pouve tia seidoh thei pau jong hi ivetna hile hiche sehseh a jong hi kipana lentah um ahi ti pa hi ihet theina diuva neocha iga hilchet u hintin, tuletu a hi Kuki Zo MLA hon jong popular ministry, popular government ti hi imacha support na akinei pon, hiche ho hi newspaper a misrepresent abol uva, thudih lou tahtah a thu kiso ahi bouvin, hijeh chun koiman hiche itahsan lou diu ahi. Kuki Zo leader hon commit kinei chu, commitment kinei chu, tua hi political demand, Union Territory with Legislature tilouva hi imacha thumna le support na imacha kabol pouve ti hi KNO UPF a kona thuphon jong mu ahi ti chu gasei thei u hintin, chule Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona jong lamlhahna thu a hetsahna ahin bol uvin, hiche janhi a ahin bol u ahitan, janhi a video ahin sem man lou jeh uva chu tuni a ahin sei u ahin. Hichea amahon asei u hi ahile Kanggui Lamka kijot tona, kilamlhahna lamlen thu a, lampi thu a, hetsahna ahin bol u ahin, masanga chu hapta khat sunga ni thum lamlhahna ana kibol ahin, ti chu Monday, Wednesday chule Friday nikho a hi lamlhahna lampi ana kihong ji ahin, ahinla janhi a pat a chu hiche thuphon ahung kinei ni a pat a hi hapta khat sunga ni li gari kilhaisah ding ahitai. Hiche chu Monday, Wednesday, Friday, Saturday. Hiche ho seh a hi lampi kihong ding, lamlhah thei ahitai ti pa hi hetsahna ahin bol uvin, i lamlhahna jong ahung changkang deu deu tan ti chu masanga ni thum bou, hapta khat sunga che nom lheh jongle hen, ni thum sunga i che lou va ahile kiche thei lou jing ahin, tua hi ni thum keu hita louva, ni li i lamlhah thei u ahitai ti pa jong hi i mu uvin, hiche ho jong hi eiho Kuki chate a dinga khantou machalna khat jong ahi ti pa chu, Lamjaho Chongloi, Secretary Information Publicity, Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona mu ahi ti chu i hin phondoh kit u hintin, abana hi ahile, HTC, Hill Tribal Council Moreh President, HTC le Vice Chairman, Moreh Pastor Fellowship, MPF, James Mate amaho a kona hetsahna kimu ahin, hiche hi Moreh gamkai sunga, Moreh le akimvel a cheng kho ho a dinga hetsahna thuphon ahin bol u ahin. Amahon tu chunga thuphon ahin bol nau hi ahile Christmas le New Year, Christmas 2025 le New Year 2026 a kimanchah ding dan tuni hetsahna ahin bol nau ahin, nisim 18 November 2025 nin Moreh Pastor Fellowship, MPF, lamkai cheng le Hill Tribal Council, CEC in Christian 2025 le New Year 2026 man ding dan seikhomna akinei in, sah le lhanga i galmi teu chalo umchan vetlhi jing puma lungthim kichol lou a, khosa ihi toh lhon in houbung jousen kilungtoh tah a i jui cheh ding uvin thuphon ahung kinei e, ti hi ahin, point nga ahin peuvin. A point khatna a chu ahile, Christmas le New Year hi koiman nikho ni val man lou ding, gon jong gon lou ding, ti pa hi. Ni ni kal val i man thei lou diu ahi, ti pa hi, point khatna ahin, a point nina a chu ahile, houbung jousen, mic horn ho man lou ding. Angei thei chana mic ho ahilou le horn na hiche speaker len tah tah ahilou le mic ging tah tah a kibol ho chu masang thuphat laiya Kuki chaten i kinepi pen le, i kipahna pen khat u chu ahile horn len tah hung kitung doh a, hiche va hung kilhut to a, khat le khat keihon hiche lenkhom kanei uvin, hiche khuche ti keiho a nom joi tia ina kitet jin ho hiche tobang hi i gamsung ana boi jing, aboi jing lai ahi jeh in hiche ho koiman i man thei lou diu ahi ti hi ahin, aban kitna hi, athumna ahi, ahile jan lenkhom le, jan golnop koiman bol lou ding ahi ti hi ahin, jana koiman program gon lou ding tina ahin. Alina ahi, ahile nehkhom bol le bol lou ding hi ama houbung deidan che ding ahi. Ama houbung in, ama ngaidan dan a, nehkhom ding atiu le, ama houbung in akingaito ding, nehkhom lou ding ti jong le, ama houbung ho decision lah dungjuia chu abol thei u ahi ti ahin, angana ahi, ahile kumlui lhahna le kumthah limna bol nom hon aphat ngah lou a, khovah pet a, 31st nilhah le, ma bol doh cheh ding ahi, ti ahin. Eiho chu tulai a hi, vannoi leiset che dan a hi pung 12 i ngah doh uvin, pung 12 khel khel a khu kumlui i lhah jiu ahin. Ahinla, masanga i pu i pa teuvin ana bol dan u chu ahile, nisa hi ana lhah jiuva, hita jan ha ho khu kibol behseh lou ahin. Ahinla, tu lang langa hi ajat jat ihin bol uvin, a timing man toh ding ahilou vai le, baro khel khel a, kum lui chu lhah ding ti ho ahi, lunggel ihin nei tauvin, hijeh a chu jat jat ihin bol u ahitan, ahinla hichea HTC ho le Pastor Fellowship hon, Moreh Pastor Fellowship hon, tohgon anei nau chu ahile koiman, hiche jana koiman kum lui lhahna bol talou ding, nilhum kah a khovah sunga hi, hiche tobang kum lui lhahna ho jong hi ibol uva, aphat khel khel ingah lou diu ahi ti pa hi ahin sei uvin, asei be kit nauva chu ahile Christian chate jouse ihet diu chu ikum hei u hi Pathen houna kin ahi jeh in koiman mohchon ibol lou diuvin, mipi jouse tem ihiuve ti hi ahin seidoh kit uvin. Tua hi Kuki chate dinga festival len pen ahilou le Christian te a dinga chu ina kineppi pen u kum lhung keiya ingah u chu Christmas le New Year hi ahi. Ineo lai dih dih a chu sangkhol toka jong athah kinei jou lou, Christmas, New Year tilouva hi sangkhol toka ho jong kinei jou ji lou ahin, hiche bou a hi kinei ji ahi jeh a chu akingainat dan chu Christmas le New Year ho hi nasatah a kingaina a kingah lel ahin, ahinla tua hi gal inei pau hi eiho nop le da umlouva gal inei u ahin, imelma hovin agam sunga kona deldoh ding tia tohgon anei jeh uva chu kum ijat ham khat hi Christmas, New Year phatah a hung mang talou ihiuvin. Ahithei ahile separate administration idel pau hi ami takip alen aneovin hoitah a ilamkai ho tosot u hitin hin mu leu hen, hiche ni teng le chun Christmas, New Year keu hilouvin igam sunga zalenna imu niu jong nasatah a lop ding ahi. Hijeh a chu ngah lel pou hitin inam lamkai hovin thupehna ahin nei ho hi hoitah a jui u hitin hileu hen, imasang uva khovah hin mu ni teng ule hiche sanga thupi jo le hoi jo a iman diu tunia ilamkai hon hiche tobang igam inam dam theina dinga thulhuhna ahin nei ho hi adem loi ahilou vai le aseise loi a pang louvin hoitah a tosot u hitin phatecha a ikithopi jo diu ahi ti pa chu ihin sei be kit u hintin, chule igam sung uva iga ve leu chun kani lei, pahcha lei hi nasatah a achelha jing nalai in tuni chan gei a hi ilunggel pau hi, ikhel theilou pau hi kidang akisai in. Tunia jong hi ga ve leu chun security force hon asuhset nau hi Kangpokpi Tengnoupal tia a district min ahung kisei meimei a jong hi Kuki chate district sung hung hi ji ahin. Ahuti ahile chun Kuki chate tilouva chu midang in abol poi ti hi hichea kichen ahin. Tu le tu a hi Ukhrul ho a jong kibol, Tamenglong a jong kibol, Senapati a jong kibol, Chandel a jong kibol chu ahivanga chu aminsetna hi ahung doh teng le Kuki chate bou hi iminse jiuvin. Hijeh chun ahithei ahile hiche thil phalouva neh le chah sum le pai ihol ho hi benga angau hitin, hiche ho hi ngah leu hen ihou ibih toh jong kitoh intin, inam sung jong dam thei intin, eiho lungthim jeng jong hi kipahna um thei ding ahi. Tunia nanghon lou hiche len tahtah ibol uva, lou len tahtah ivat uva, sum le pai mu dinga kinem tah ingah nau min ihin suhset peh ahile iti kipah diu ham, kipah theilou ding ahi. Ahinla hiche ho hi legal tah a sum le pai holna hihen, lengthei lei hihen, ahilou le komla lei hihen, grape lei hihen, ipi ham khat chu kibol hen lang, hiche tobanga min ihin bolpeh hen lang le inam pumpi kithoa legal tah a objection ibol thei u ahi, pan ilah uva, aphu ilah thei u ahi, ahinla thil phalou ibol tah jeh uvin, tunia hi igam inam in nahung kipohnatpi hen lang, nahung kilungset lheh jongle thil phalou ahi jeh chun inampi kikum theilou ahin, tua patna hi kanam mite ho ilunggel khel u hitin, ineh holnau, ichah holna ho, sum le pai iholna ho hi lamdih tah a natong hitin bol leu hen, inampi hi jat dang nam dang in atohkhah theilou ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Tunia hichea imu ho jong hi gave leu chun acre 26 lang hi kisuse a, lou buh gihna ho jong 17 lang kihal lha ahitan. Eiho Kuki chate custom dungjuia chu gasei leu hen, kho khat in jat ahitan. Hijeh a chu, hiche tobang lungthim natna ding, imacha la kibol theilou, inampin la kithopi theilou, hiche tobang thil phalou ho hi bol talou dingin kanam mite ho Pathen minin avelin kahin temkit in ahi. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a, igamsunga thil hung ho le thil umdan ho iga kihilchet theinau le ihet theina diuva ihin phondoh ho, hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei nahin boh jing tauhen.